Atendiendo a la petición del poeta y amigo Eduardo Bechara, os voy a leer un romance solidario con los oprimidos del mundo. Lo que está pasando en Colombia es un capítulo más en el libro de la gran injusticia que los poderosos infringen a los pobres. Con la excusa de la democracia se siguen perpetrando los mismos abusos de siempre. Este es mi poema solidario. Oigo el rumor de los pasos por las esquinas del tiempo. Traen tajantes soberbias, desatada hambre de perros, mecánicas y coléricas dentadas ruedas sin freno, triturando a los humildes con metálicos acentos, espeluznante invasión que llega, turba de insectos, con afán de exterminar las mariposas del sueño, las rimas que de la vida crean la fuerza del pueblo. Respiran indiferentes estos sátrapas del miedo, arrancan de sus raíces las cosechas y los nuevos brotes de la juventud, que siempre entrega sincera la coraza de su cuerpo para luchar con el alma contra tanto ensañamiento. Nada nos será entregado si no se exige primero la justicia necesaria que redime a los infiernos de ser ciudad de los vivos, de ser ciudad de los muertos. Cojan la verdad y limpien el rostro del niño muerto, vengan con todas sus almas a pedir lo que era vuestro, la salud que los ladrones arrebataron al pueblo, el oro que se expoliaron, la virtud que nos cogieron. Venga el fuego contra el fuego, la maldad ya sin descanso pague por tanto desprecio. Devuelva lo que no es suyo y compre con su dinero el perdón de los pecados, el crimen de sus excesos, las pieles del latigazo, las llagas de los incendios. Se acabó ya de acatar la ley del sufrimiento, las órdenes que nos piden obediencias y silencios. La paciencia tiene el límite del cristal de los espejos, es delgada y no soporta el crimen de sus reflejos. La mentira cegadora, su dolor más ceniciento, las oblicuas intenciones que llevan al matadero. Ya es hora llegada, hora de acabar con el invento que nos hace sus esclavos y nos dejan puros cueros. Yo me junto con ustedes para acabar con los cerdos. Si las palabras no sirven, vengan los fuegos del fuego, la bondad del corazón empujada por los hierros.